Saluton, kaj bonvenon al mia nova antaŭ medito. Do, mi estas surstrate. Bushmaskoj estas iom pli popularaj nun. Estas sabato, sed ne estas multe da homoj. Vidu. Compare con la cutima bicic trafico estas nenio. Kaj do la sensazio estas ke ni jam alkutimiĝis al la nova situacio, ni amsterdamanoj. Kaj ja, kion diri? La vivo pli malrapidas, sed ne haltas. Tio estas la generala sento, mi pensas. Kaj do, ne estas tute malbone. Do, mi lasas vin alla medito, estu sanai, estu fortai, estu esperplenai. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi estas hejme kai mi prenis volumon de Zamenhof kiun mi tenas en la domo. La fundamenta krestomatio ĉi tiu eldono estis donaco kai estis printita, presita. Pardono, en 1939 en Amsterdamo, kai do pro tio oggi estas tre cara al mi. Kai mi volas legi kun vi, kai mi diti kun vi, sur exemplo della exerzaro, fakte paragrafo 31 au parentese 42, pagio 13, kiu estas la lasta bloco da exemploi. Zamenhof electis la sequan frason. Malfelicio ofte cunigas la homoin, cae felicio ofte disigas ilin. Mi ne scias kial, sed hodio tiu ci fraso instigis min mediti pri la signifo felici. Ciar, se ci tiu fraso verus, consequenze estus pli bone che la homoi estus malfeliciai por atingi la celon cunigilin. Kaj do, mi ne scias. Ĉar en ĉi tiu kovima tempo nun ni estas en la dua trudizoliĝo en Amsterdamo kaj malfacilaj ventoj tra Eŭropo blovas anoncante eblajn novajn trudizoliĝojn tra la mondo parto kai a parte in multai urboi. Kai mi pensas che ni ciui povas consenti che ci tiu covimo, coronviruso, malfelicigis nin. Tio estas tre banala, sed mi pensas che tio estas vera. Kai effettive mi sentas min tre proxima al quelcae homoi quiuin mine antau attendis esti proxima con ili. To
Mi dirás, di rucore, sente, certe ne fisiche. To, mi esperas, che ci tiu fraso, malpravu almenao dua parte. To, eble malfelicio, unigas homoin, sed ne nepre felicio mal kunigas ilin, disigas ilin. Kion vi pensas pri tio? Ĉu vi iam ajn pensis pri tio? Mi neniam meditis profunde pri tiu afero, sed ŝajnas al mi tre fundamenta. Kaj estas bona okazo la semajnfino por ia kunmedito. Do, dankon pro via atento, ĝis morgaŭ, kaj kiel ĉiam, antaŭen, senfine.